Ouais, merci. L'arrivée des dignitaires Sawa à l'Hexagone en ce jour du 5 juillet 2022 a donné lieu à une mobilisation conséquente des fils et filles Sawa dans l'optique d'accueillir les monarques avec tous les honneurs dus à leur rang. À la descente de l'avion, on peut ainsi voir sur les visages toute l'émotion, l'engouement de recevoir des dignitaires de haut rang. Au premier regard, on se croirait en plein Bali, mais à regarder de plus près, il s'agit bien de la diaspora de Paris qui présente les hommages au chef. Durant cet accueil des plus chaleureux, chants rythmés, allocutions, allégeance au chef et photos ont été abondamment partagées. Le prince Dindi Kantone, élite Sawa de la diaspora de la première heure, pour le mot de bienvenue. Basango basu dikongela ngondo ni asami ebelebele mwaleda so diko dikongela mlata kumwa baledi biso bana banyu bandome banyu na bito bamambwa masu dibusi ebimbe okombwa mbenge opokasa binyo ojase binyo na edube yangame na ebolo na lopo eno bola okombwa mbenge ebe ngumbu ebe penjoyi. Nous vous souhaitons la bienvenue. C'est avec énormément de joie que nous sommes venus ce jour vous accueillir, vos majestés. Et nous voulions que vous sachiez que si nous sommes là, c'est parce que nous tenons à vous, c'est parce que nous savons qui vous êtes et nous savons ce que vous pouvez apporter dans nos vies. Au nom de toute la communauté Sawa, d'ici et d'ailleurs, nous vous souhaitons la bienvenue et surtout un très bon séjour parmi nous. Merci, merci, merci beaucoup. Dans le cadre des échanges interculturels, où les cultures se rencontrent et partagent tout en magnifiant leur affection aux valeurs ancestrales, le peuple Sawa manifeste de par le monde un attachement particulier à son patrimoine culturel. C'est dans le cadre de ce carrefour du donner et du recevoir qu'impose la mondialisation que le Ngondo, en tant qu'instance suprême des peuples de l'eau, prend part à l'exposition au musée du Quai Branly Chirac organisée par la Route des chefferies. C'est au travers de son président en exercice, en la personne de Sa Majesté James Frédéric Ekwale Saka, à la tête d'une forte délégation constituée de plusieurs monarques Sawa, que cette présence à ce salon où se côtoient toutes les facettes de la culture camerounaise est marquée. Nyami nyama ye biola singano yene bolo ye bolane ba bele no na bwabo ba bongo na les routes des chefferies du Cameroun et bisope dipoi na dibe na babese yolobi na otete na mundima suma Cameroun diben chefferie nyanyai na nyai eta etenge na yete na bobe wa bane pe babewa bisole wa nya epasa sawa a sawa basango banyu bewa la be mnyenge yete na len nyobese kamoto mo la dingele biso otete na ye ne bolo di po bola. Conscient d'un tel enjeu, Sa Majesté Ness Essombe Ndamboe précise ici l'opportunité d'une telle initiative. Di point de wan nyana jakotone duo babele no na route de chefferie kana nge abiane di no pupu pamo di jakotone di lule mwano o po wan o frensi o le ebu sedi kana di mbambe lasu abongi somo bakotele bia banyana ya bino pla lie neni di mbambela Cameroun leno etenge nani apata ngano ya tomba te sawa ebete nyani kande bayo na bipongisemo na ekomba Cameroun ministre ma bete anita na ambassade ya Cameroun be nona babele baledi basawa la beso wan ikongela ngundu le wan ya Sam James iparisa kaya dedo mba likongela mlata ko baledi ba midima vuri nde obe mpe mino masoma pepe diana la bondele ba boso ni me ma bima ndumle bolo la mlata ko maso oben dianela ndokoti ewa oben dianela lokomo kabiana msongi ba manili dibusi eyeka opo na ese epola so edia ewolo diane na ba topo ponte di mambela Cameroun sawa nyete nde sawa ebe mpe elipolo elondi na bo. Au soir du 17 juillet, marquant la fin de 4 mois d'exposition, les dignitaires Sawa pourront aisément faire le bilan des activités de leurs fils et filles appelés à promouvoir nos chères valeurs culturelles Sawa.